Madam Speaker, les mo koumanse par dir ki mo akeyir pozitivman sa proze lalwa la, Bail Amendment Bill. Gouvernman ena rezon pou vinn klarifie rol direkter pourswit piblik, DPP, ek rol lapolis konsernan kosion. Li enn reform ki neseser. Don't go too long in Creole. You know I'm in favour, but according to standing orders, we have to use English and French. I'm not stopping you for good, but I do appreciate your using Creole, but we are not, strictly speaking, allowed to use Creole. Madame la Présidente, je comprends les contraintes et je suis disposée à donner une copie de mon discours au Hansard Unit s'il le faut. Non, non. Je ne peux pas vous laisser parler, dire votre discours en entier en créole pour le moment. Ça va venir. Madame la Présidente, c'est tant mieux si l'on veut adapter la technologie et les compétences, si l'on veut consacrer le créole mauricien dans nos lois. Mais comme je l'ai expliqué la dernière fois, rien ne nous empêche aujourd'hui de donner une lecture plus démocratique à notre Constitution dès maintenant, sans attendre la création des comités. Je ne peux pas être d'accord avec vous. Je respecte votre décision, mais dans ces conditions, Non, mais je tiens compte de ce que vous dites. Dans ces conditions, je n'ai pas d'autre choix, Madame la Présidente. Mon discours sera, comme le créole mauricien aujourd'hui, réduit au silence.